Mahino pē kiate au ko e ngaahi tukuakiʻi naʻe ʻi ai e ngāue hala. Koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ko eni kuo tuku atu, ʻoku makatuʻunga pē ia ʻi he ngaahi document pea mo e ngaahi lēkooti ʻoku maʻu he puleʻanga. Ka naʻe tō mai heni ʻa e tatau ʻa e ʻū lisi ke ke sio ki ai. Ko e lisi ko eni ʻoku fai ki ai e talanoa, naʻe apply ia ʻi he 2015. Ko e form lisi pē. Pea ʻoku fakamoʻoni huafa pē ʻa e tuʻi ʻi he form lisi. Pea ko e sitapa pē Tonga Power ʻoku fakamoʻoni ki ai ʻa e CEO. ʻA ia ko e lisi ko eni naʻe ʻuluaki fakahū mai ia ki he Kapineti he ʻaho 1 ʻo Mē 2015. Pea ko e tuʻutuʻuni Kapineti ia. ʻAsi pē ai naʻe defer. Pea naʻa mau fekumi pe ko e hā e ʻuhinga naʻe defer ai he Kapineti ko ē 2015. Tā ko ē naʻe ʻomai e Cabinet submission ia ʻoku kehe e fika totongi leni ia mei he fika ko ē ʻoku ʻasi ko ē he form lisi. Pea toe fakahū mai pē ʻaho 8 ko eni ʻo Mē. ʻE taʻu tatau pē. ʻI he 2015 pē. 15. ʻO toki tali ai ʻa e lisi. ʻO fakatatau ki he aleapau ko ē naʻe fakamoʻoni ki ai ʻa e Tonga Power pea fakamoʻoni huafa ki ai e tuʻi. Naʻe ʻi ai ʻa e lau ʻo pehē ʻoku ʻasi he DED ʻoku tapu ke sublease. Pea mau kumi hifo he DED ko ē lisi ko eni ʻoku ʻikai ke ʻasi ha meʻa pehē ia ai. ʻOku ʻasi pē ia heni. Pea ko e lesi ke ne toe fuakava maʻana maʻa hono ngaahi ʻea mo e kau fakafofonga, heʻikai te ne tali ha toe lisi pe fetongi lisi ʻa e lisi ni, taʻe loto ki ai e Kapineti kimuʻa hono maʻu mai ʻo e kelekele. ʻA ia ko e ʻuhinga eni ʻi he fakapālangi, and the lessee, ʻa ia ko Tonga Power ia. Further covenants for himself, his heirs and representative, that he will not grant a sublease of or transfer the lease without the consent of Cabinet before land obtained. ʻA ia ko hono fakalea ʻe taha, ʻoku tapu ke sublease he Tonga Power ha konga ʻi he lisi ko eni, kae ʻoua leva kuo maʻu ha ngofua mei he Kapineti. Pea ʻi he anga ko ē ʻetau sio fakamolale, neongo ko e foʻi kovinānite angamaheni pē eni ia ʻa e lisi, ka ʻi he funga ko ē tofiʻa ko ē ʻEne ʻAfio, ko e ʻoku fiemaʻu pē ke ʻi ai ha tokaʻi ki Heʻene ʻAfio ʻe fakahoko ha sublease. Tonu ke fakakau ʻa e kupu ko ia ʻi he kovinānite ko ē he deed ʻo e lease. Ke meaʻi ʻe he houʻeiki Kapineti ko ē ʻo e ʻaho, ʻoku ʻi ai e fakangatangata. ʻI he 2015. Pea ʻoku ʻasi pē heni e deed ʻe niʻihi ko eni fakamoʻoni, ʻa ia ko e meʻa angamaheni pē ia. ʻA ia ʻoku fakalao pē ʻa hono sublease, ka naʻe tonu fakatatau ki he meʻa ʻoku finangalo ki ai ʻEne ʻAfio. Mahalo pē ʻikai. ʻA ia ʻo aʻu mai ko eni ki he ʻaho ni, ʻi heʻeku fakatau mo ʻEne ʻAfio, nau fakahoko ange pē e fai ngāue ke fakahū e ngaahi kovinānite ko ia ʻi he kātoa ʻū lisi ko eni ʻa ʻEne ʻAfio. Pea ʻoku ou tui mahalo ko e meʻa ko ē ʻoku toe ʻasi kehe ko ē he deed, ʻi he tuʻa ko ē deed, ʻoku hā ai ko eni ʻa e endorsement ko ē ki he mōkisi. ʻA ia ʻoku ʻasi ʻolunga ko e, "This is collateral security to lease 8159," ʻi he tohi 6 folio 10-610B. ʻA ia ko e endorsement eni ʻa e mōkisi ko ē ʻa e Tonga Power ʻoku nau fakahoko lisi ko eni. Pea ʻoku ʻasi pē ia heni ʻi he 2017, ʻoku endorse heni aʻu ki he 35 miliona. ʻI he 2019, ʻalu hake mei he 35, 36, ʻi he 2024, ʻalu hake ʻo 58 miliona. Pea ko e Meʻa ko eni mahalo ʻoku fakafihi e meʻa ko eni ko hono fakamatala ko ē ʻoku nō ʻa e Tonga Power ʻo maluʻi ʻaki ʻa e lisi he funga tofiʻa ʻEne ʻAfio ʻo aʻu ki he mahuʻinga ko ē 58 miliona. Ka ʻoku tonu ke tau fakatokangaʻi ko e fika ko eni ʻoku ʻuhinga ia ki he collateral pe ko e koloa ʻoku ne maluʻi ʻo ha nō. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ʻa e koloa ʻoku maluʻi ko e lahi ʻa e nō. Koeʻuhi ʻoku fiemaʻu e koloa ʻoku ne maluʻi ha nō ke laka hake ʻi he paʻanga ʻoku nō. Pea ko hono fakafehoanaki mai ko ē ki he konga ko eni naʻe langa ai ʻa e Pangikē ʻo Māmani, ko e tokoni ʻi he ʻēlia ko eni, ʻi he tafaʻaki pē ko ē lisi ko eni. Mei he 2015 ki he 2016. Puleʻanga tatau pē eni. Nau tali leva ke fakahoko e sublease. ʻA ia, hangē ko ʻetau lau ko e titi, ʻoku ʻikai ke ha tapu ia ai. ʻAve mafai ki he Kapineti. Ka ko ʻetau anga pē ʻetau sio kapau naʻe ʻi ai ha faʻahinga alea mo ha ngaahi makatuʻunga naʻe tonu ke tānaki he alea, naʻe tonu ke fakakau ia ʻi he titi, pea talangofua ki ai e Kapineti. ʻA ia ko e ngaahi meʻa kuo ʻosi, ʻikai ke u maʻu pe ko hai naʻa ne fakahoko ʻa e alea ko ia. Ka ko ʻetau toki fakatokangaʻi eni he taimi ni. ʻO makatuʻunga he ngaahi meʻa ko eni ʻoku fai ki ai e talanoa ʻi he ʻaho 28 ko Sepitema, naʻe tali ai he puleʻanga ʻaho ʻa e sublease ko eni. Taʻu 35, paʻanga ʻe taha. Ko e form kole sublease ē. ʻA ia naʻe fuoloa pē ʻa e ʻi he MEIDECC ʻa e foʻi konga ʻapi ko eni. Talu pē mei hono lisi ko ē mei he funga tofiʻa ʻEne ʻAfio he 2015, pea sublease he 2016 he MEIDECC. ʻO toki mahalo naʻe toki fakakakato mai e aleapau ia pea mo e Pangikē ʻo Māmani ke fai langa. ʻA ia naʻe aʻu mai ko eni ki he 2023. Kuo fakahū mai ki he Kapineti ʻo e ʻaho ʻa e kole ko ē ke fakatahaʻi e sublease ko ē naʻe tali he 2016. Pea mo e konga ko ē tuliki naʻe ʻi ai e kasa. ʻO maʻu ai ko eni ʻa e konga ʻapi ko ē ʻoku fai ko ē langa ko eni World Bank he ʻaho ni. Pea naʻa ku ʻosi vakaiʻi au e ʻū maka tuliki ʻoku tatau pē, ʻoku tonu pē meʻa ko ia. ʻA ia ko e foʻi ʻeka ʻe ua ko ē ʻoku lolotonga ʻi he MEIDECC. Naʻe toki mahino mai kia mautolu ʻi Sānuali 2026. ʻA e fakataha ʻa e MEIDECC pea mo e fakafofonga kelekele ko eni mei he ʻŌfisi Palasi. ʻO toki fakahoko mai kia mautolu e taʻefiemālie ʻi he sublease mo e ngaahi ngāue ko eni naʻe fai kuohili. Ka kuo fai foki e langa ia. Pea naʻe ʻi ai pē ngaahi makatuʻunga naʻe tuku mai ke fakaleleiʻi ʻaki. Pea naʻe fai pē tautapa ki Heʻene ʻAfio ke fakaleleiʻi ʻa e vā ʻo e puleʻanga ʻi he konga ko eni ʻi heʻene tofiʻa. Pea makatuʻunga he talanoa ko eni ʻa e fakafofonga kelekele mo e MEIDECC. Naʻe fakahū mai ai heni ʻaho 30 ko Sānuali ʻa e tuʻutuʻuni Kapineti. ʻA ia mei he kamata pē ʻo mau kaniseli ʻe mautolu e sublease ko ē. Kaniseli ʻe mautolu e sublease, pea mau hanga mautolu ʻo tuku hifo e lahi ko ē lisi ko ē Tonga Power ki he ngataʻanga pē ʻēlia ʻoku ngāue ki ai Tonga Power. Kae fakafoki ʻaupito pē ʻa e ʻēlia foʻi ʻeka ʻe ua, fakafoki kātoa ki Heʻene ʻAfio. ʻA ia naʻe tali ia he Kapineti he ʻaho 30 ko Sānuali. Fakafoki kātoa e konga ko ia, hoko atu pē Tonga Power heʻenau head lease. Kae fakafoki ia kae fai ha tautapa ki Heʻene ʻAfio ke fai haʻane tuʻutuʻuni ki he konga. Pea ko ia ai ʻoku ngalingali Mau sio eni ke hū he fale ʻi September. Kae ʻikai ke fai ha lisi, ʻe fakahoko ʻaki e founga tatau pē, ngāue ko ē naʻe fakahoko ko ē ki he Fale Alea ʻi he kauhala ʻe taha. Ko e Fale Alea ʻoku ʻikai ke lisi e Fale Alea. ʻOku fai ʻaki pē femahinoʻaki mo e maʻu tofiʻa. Ke fakaʻatā ke hoko e ʻēlia ko ia ko hoʻo ʻōfisi ʻo e Fale Alea mo ha feituʻu fakatahaʻanga Fale Alea. ʻA ia ko e fakakaukau ko ē he taimi ni ki he fale ko ē naʻe langa he Pangikē ʻo Māmani, ʻe ʻikai ke fakahoko ha lisi, hangē ko e lisi ko ē Tonga Power. ʻE fakaʻatā pē ke hoko ko e ʻōfisi ʻa e MEIDECC, pe ko e NTR, he mo.